Jo sei Pèire Boissièra, nascut a Gavaudun e demòri a Gavaudun. Fai partida del Naut Agenés, se volèm, e es tanben ja un paisatge sarladés del sud-èst de Dordonha, e mès nòstre parlar occitan es vilanovés. Vivèm aicí dins nòstre ostal ambe mon esposa dins la natura e i a de moments que cal anar veire un pauc a la vila e ma femna vai mai sovent a la vila que non pas jo. Passi la jornada damb mon pichon filh, s'apèla Alòi. Vau far un bronzinador que se fa amb una canavèra. Las canavèras n'i en a pas pertot adara, perçò que lo monde aimon pas la canavèra. Quò serà res, mès quò serà far lo bronzinador almens. Cal copar un segment entremièg dos nos, i fau un trauc, e après, la partida pròcha del trauc, i meti un bocin de papièr de matèria plastica. E donc, autres còps fasián aquò ambe de pèl de ceba, èra delicat aquò, malaisit. Après prenguèron lo papièr de cigarreta, e adara jo me sei permetut de cambiar las causas. Donc preni aquel bocin de plastic. Cal pas bufar dins lo trauc, cal cantar dins lo trauc. Venes veire? Qu'es damb aquò que se fai lo caramèl. Lo caramèl se fasiá tradicionalament ambe de palha de segle. Jo fau aquò ambe çò qu'apelan aicí, es un tèrme local probable, la coguiòla, e cal que siá pro madura. Còpi aquí. Cal far çò que se ditz un enche, e l'enche, lo metes dins la boca, e i a lo nos qu'es juste avant l'enche, e donc bufas. Aquel instrument es una clarineta, finalament, se la volèm qualificar d'un biais organologic. Veses? Canta, canta, caramèl, te donarèi de pan de mèl. Se vòs pas cantar, te metrèi dins un valat. L'aissèrt te minjaràn, los grapals te cagaràn, e faràs cuit-cuat, cuit-cuat, cuit-cuat. Es tròp grèu. Cal metre las pòtas aicí e pas enfonsar tròp. Ves, fau de trauc aquí. Un trauc. E après, assagi, assagi un pauc, eh. Me conven pas tròp. L'interès, quò's de mostrar la possibilitat de quicòm que finalament es extraordinari e que fòrça monde coneisson pas. Es aisit de jogar e fascina los joines, quitament los adolescents de 30 ans que coneisson pas aquò, penson qu'es quicòm d'absolutament extraordinari. Aquí un instrument de musica pas car, e se fonciona pas, se repara plan aisidament.